Tur kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espacioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Felis anochi na abo ku awe tambe ta ku nos riba e plataformanan di Extra. Sea bo ta na Kòrsou òf na kualke otro un parti di mundu. Awe nos tin diferente notisia pa kompartí ku bo ku maña lo ta amplio den nos korant i riba nos plataforma digital. Entre otro kaso den korte di dos hóben ku aksidente fatal ku dos morto. Tim multidisiplinario riba akshon Sindikatonan ku ta kontinuá ku negosiashonnan pa kita e rekorte di 12% i mei i vários otro kaso ku polis a atendé entre otro komersiante ku tin dos dia ta wòrdu atraká seguidamente. Esakinan i hopi mas. Mi ta pasa mesora pa algun notisia ku mas a hala atenshon riba e dia di awe. Durante un reunion di Konseho Insular di Boneiru a pasa un moshon pa pone gezaghebber Edison Reina riba non-aktief pa dos siman, pa asina investigá posibel violashon di integridat di parti di gezaghebber. Miembro di Konseho Insular señor Clark Abraham di Partido Demokrat a vota kontra e moshon i e ta splika dikon. Nos a vota kontra e moshon spesífiko ei, anto e motibu ta simpel, e moshon ta enserá òf ta pidi pa di onderzoek riba gezaghebber. Na Boneiru nos tin un kolegio ehekutivo ainda. Un kolegio ehekutivo ta kolegial bestuur. Gezaghebber no por tuma yon desishon sin sosten di otro miembronan. Anto nos opinion ta ku a supuestamente aim pa onderzoek gezaghebber na lugá di bisa no bo ta bo ta bai hasi un investigashon riba e susesonan anto wak ken ta responsabel. Nos konklushon ta ku ta simplemente un manera pa tapa pa sòru pa defendé nan propio hendenan polítiko su envolvimentu si akaso esei ta esei ta ei. Alabes nos ta kuestioná ku Raad ta den e posishon ku nos por sòrs gezaghebber, esei ta rei por sòrs gezaghebber. Esta ley ta nombra gezaghebber. Nos a propone algu otro, nos tin su mocion tambe nos a entrega caba. Nos mocion ta pa bin cu nos a propone. Esun di nos a wordo acepta unanimamente, tanto esun di coalicion a wordo acepta pa coalicion so. Mas aleu señor Abraham a sigui splika ku nan ta di akuerdo ku e investigashon, pero e mester ta dirigí riba e tópiko i no riba e persona spesífiko. Mi spliké bon kla, nos ta di akuerdo pa hasi onderzoek, pero ora bo hasi onderzoek, bo mester onderzoek e tópiko, anto bo no ta bai aim riba un hende spesífiko, so en prinsipio en prinsipio ta nifiká ku bo haña e kulpabel promé ku bo kuminsá. Esei ta unu, anto alaves tambe e ta eliminá ku bo ta onderzoek otro hendenan ku posiblemente tambe tin responsabilidat. Pasobra bo no ta bo no tin ke identifikashon. Bo a definí e situashon den tal forma ku ta un hende bo ta buska i no e bèrdat. Bo Corant Extra lo keda pendiente pa desaroyonan den e kaso aki di nos nos hermana isla Boneiru. I mi ta kambia di topiko. Tim multidisiplinario a bai na un kas den Pikestraat na Maripampun pa un situashon peligroso. Un kas a keda kombertí den un kompleho di hür, kaminda konstrukshonnan tabata bai haltu sin pèrmit. Angelo Pichardo, hefe di tim multidisiplinario pa parti di bap, a splika e situashon. Sí, bon tardi. Sí, nos a bai na un adrès den Pikustraat, pa ta eksakto. Nos a wòrdu yamá dor di e tim multidisiplinario pa duna ei. Anto einanan na nos yegada bo ta enkontrá un edifisio ku eigenlik ta un twee onder één kap, pero ku tin algun konstrukshon pa bai ariba ku eigenlik segun bo por a komprondé nan a wòrdu hasi ku sin ku e bouwvergunning ku obligatorio ku nan mester tin i e konstrukshon. A simpel bista ta mustra algu Hopi peligroso ku un ora pa otro lo por si pasa un aksidente nan ku hendenan ku ta biba den nan por nan bida por ta kore peligro. Si mi a komprende ku hendenan tin hürmentu di kamber etcetera atrobe mester tin mas Investigashon riba e suseso kiko eigenlijk ta pasando einan. Pasobra nos no por haña un duidelijke beeld, pasobra nos por a bai paden dor pa ta un bibienda, por a bai paden, pero mester hasi mas ehersisio pa wak ke eigenlijk kiko ta pasando einan. Pero si kualke hende ku pasa for mira e konstrukshon einan, ku ta mira ku ta algu ku eigenlijk no no ta kuadra. Bon, nan mester a bai ei si mitad di tres ta tin un reunion entre ROP ku brandweer i e doño di edifisio. Anto pa wak kiko ta e rekisitonan òf kiko ta e partinan ku mester wòrdu reforsá òf mester wòrdu kitá pa e kos ta unu brandveilig i otro ku e ta voldoet na e bouwvoorschriftennan ku e mester kumpli kuné. No, mi no tin idea si hende nan mester bai fei nan of no. Loke si ta bay pasa cune ta cu ya nos tambe ta bay check ora ta cuanto hende ta bibi nan, kico ta e loke nan ta cobra e nan pa e huur, anto pa atende cu e doño di cas tambe ora ta e responsabilisa pa e ingresonan cu ta drenta nan, anto wak si e ta geven aan etc. Kambiando di tópiko, awe e tres sentralnan sindikal, SSK, CGTC i SSS, a reuní ku gobièrnu riba e eliminashon di e rekorte di diesdos i mei porshento pa ámtenarnan. Pero, tur kondishon a keda meskos. Presidente di SSK, señor Edward Sint Jacobs ta amplia. No sa un dje kondishonnan ku tabata sei kaba ta ku pa e lei di 12% wòrdu eliminá, mester pasa e lei di e topinkomensnan. Dus esei no tabata nada nobo pa nan, pero loke ku a sosodé ta si ku a bini aserka ta ku gobièrnu a bisa den e kuadro aki ku mester tambe tin e begroting mester wòrdu aprobá i naturalmente mester tin Sufisiente likides pa por kumpli. Ta nifiká ku e dos puntonan ei tabata un puntonan di preokupashon pa e grupo di seis, anto nos a sinta ku gobièrnu ta pa nos a papia algu riba esina. E lei di topinkomens mester pasa parlamento promé, señor Jacobs ta elaborá. Sí, ta asina bèrdat ku e lei di e topinkomens ta mester pasa parlamento, pero naturalmente den e lei tambe tin kosnan òf tin puntonan en todo kaso ku mester tene kuenta kuné, por ehèmpel e periodo ku e mester drenta na na vigor. Nos ta kòrda ku tempu di e Balkan en de Norman, Hulanda a tuma shete aña pa hasi e transakshon. Anto den e lei aki tin pará dentro di dos aña. Dus esei tabata un punto ku a bin dilanti ku gobièrnu a bisa, oke, bon, mi ta bai traha riba dje, e proposishon ta pa siel e sinku aña. Esei ta un punto. Anto aparte di esei tambe e e e komo ta bisa e bedrag den e plafòn tambe mester a bin kambio den dje. I naturalmente nos a trese dilanti tambe e punto kaminda ta bisa di ku e salaris ku lo Mantené na dje na momento ku bo bai yega na un negosiashon. Korte di Promé Instansia a trata un kaso awe di aksidente ku a tuma lugá dia diesshete di yanüari e aña aki ku saldo di dos morto. Ta trata di un aksidente riba kaminda di Banda Bou i dos hóben ta responsabel pa e aksidente fatal aki. Nos kolega di korte, Ivo Koran ta amplia. Korte a trata e kaso di aksidente lamentabel ku a tuma lugá dia diesshete di yanüari binti bintidos na Wakawa kaminda dos víktima a pèrdè nan bida. Ministerio Públiko ta pone e dos hóbennan MT di 21 aña i su ko-akusado di inisialnan DK di 19 aña responsabel pa e aksidente fatal aki. E víktimanan a resultá di tabata un hende muhé di 61 aña i tambe un hòmber venezolano. Tur dos akusado tabata presente den sala di korte. Kada un a konta kiko a sosodé. Riba e anochi fatal tur dos tabata den dos diferente pikòp. Nan intenshon tabata pa kore bai Westpunt. Na kaminda nan a kuminsá kore trankil pero despues esun di diesnuebe aña a pasa esun di 21 aña riba un velosidad di 147 kilometer pa ora. Den e vehíkulo ku e hóbennan di 19 aña tabata manehá tabata tin un dashcam kaminda por a mira kon duru e outo tabata koriendo. Dado momento e hóben shofùr aki a pèrdè kòntròl riba stür, drenta mondi pa despues e otro akusado di 21 aña ku tabata bini su tras a desviá bai riba otro banda di kaminda i dal frontal den e vehíkulo ku tabata koriendo riba su man ku e konsekuensia fatal. Fiskal a haña ámbos akusado kulpabel pa homisidio i a demandá ámbos shofùr na 24 luna di kual 6 kondishonal. Tur informashon mañan den bo matutino Extra. Kandela lo no warda, traha bo plan di eskape. Nos ta den siman di prevenshon di kandela i esaki ta e slogan e aña aki na Merka i nos ta aplik'é aki na Kòrsou tambe. Segun Dickmar Oliana, hefe di departamento di prevenshon, ta keda enfoká riba e puntonan ku ta krea kandela. Nos na Kòrsou netamente ta keda enfoká riba e tema aki tambe prinsipal den konekshon ku Merka, e tema ku nan tin, pero nos ta keda enfoká tambe riba e puntonan básikamente ku ta krea kandela. Un punto, nos tin un top 10 di rísiko, por ehèmpel e parti di kandela den wea ku ta keda bini dilanti, nos tin e parti di kortosirkuito ku ta puntonan di atenshon ku tin ku keda papia di dje, keda tene kuenta kuné. Bo tin e parti tambe di por ta bela den kas ku ainda nos ta ña nos ku algun situashonnan kaminda tiene ta laga bela sende sali bai, anto esaki por forma su su kande su risiko kuné ku por hiba na kandela ku ta ku por destruí bo praktikamente bo kas kompleto. Entonces esei ta kosnan ku sigur nos ta para ketu riba dje, enton nos tambe ta keda pone énfasis tambe riba e parti ku manera e tema mes ta bisa ku kandela lo no warda nos yun, pues sòrg pa bo ta prepará. E importansha di e preparashon tambe pa pa kada kas importante i tambe kua ta e puntonan ku ta di importansha pa bo por tene kuenta kuné na momento ku bo ta traha bo plan di eskape. I mas aleu señor Oliana ta splika ku nan tin atenshon pa hasi konosí kiko no tin ku hasi na momento ku tin kandela. Nos ta tin bia den nos trainingnan mes tambe ku nos ta duna di konsientisashon, tin bia nos ta hasi e pregunta manera si bo tin un wea òf un panchi riba kandela, si e ta na kandela riba stof, kiko bo tin ku hasi? Tin hende ki ta basha awa. Juist awa ta e kos ku por empeorá esaki kompletamente. Ke men juist awa bo no tin ku basha na e momento pasobra dor ku tin zeta den dje, anto e kookpunt di awa ta muchu mas abou kompará ku esun di zeta. Ke men awa ta loke ku ta bai kushiná, anto e ora e ta bin ku zeta ku tur kos ku tin den e wea ora e bin kuné pafó. Ke men ora ta juist awa ta esun ku ta ménos ku bo tin ku usa si dado kaso bo tin un wea òf un panchi na kandela. E mihó kos ku semper bai bo por hasi ta zòrg pa bo ta kushiná, bo tin e tapadera di e wea òf e panchi na banda, na man i nana. Si dado kaso tin un kandela bo ta tap'el, sera stof. Asina bo ta evitá ku por ta e kandela por ekspandé bira muchu mas grandi. Ki mester aki ta sigur algu ku nos ta konsientisá riba dje, tambe riba e parti di kortosirkuito, di bia bo ta haña ku ta usa surge protectornan por ta di kalidatnan inferior òf ta juist overbelast e surge protector. No ta wak kita su kapasidat pone diferente kosnan riba dje, anto ta kosnan ku den práktika ta mustra ku ta bai yega na kortosirkuito tambe. Ki riba e partinan ki sigur nos ta konsientisá pueblo di Kòrsou riba dje. Tambe nos ta den siman di lechi di pechu. Fundashon Lechi di Pechu ta purba pa den e siman aki tin mas énfasis riba e benefisionan di lechi pechu, segun Zaria Garmers, presidente di e fundashon. Ke mene nos ta purba den e siman di lechi di pechu pa duna mas énfasis ainda riba e benefisionan di lechi di pechu, anto kon e mamanan por yega den kontakto ku nos, pero foral tambe pa stimulá nan pa mira e benefisionan ku nan por tin na lechi di pechu. Banda di esei nos tin kontakto ku e kamindanan, tur e kram afdelingnan, kraamkliniek, pa e mamanan haña tambe un pakete di nos. Nos a traha un pakete spesial pa e siman aki pa pone èkstra atenshon na e siman di lechi di pechu. Anto tambe pa e mamanan tin bisa un basispakèt pa nan kuminsá kuné. Banda di esei nos tin kontakto vooral tambe ku NICU afdeling di hospital di CMC dor ku nan ta hopi bezig awor aki pa set up. un banko di lechi di pechu, vooral pa e mamanan ku no por duna nan yu resien nasí òf e yu den kufeuse e lechi di pechu mesora pa nan por kolf si i pone esaki na e banko di lechi. Dus nos ta focus riba esaki tambe den e siman aki pa nos pone un tiki mas atenshon na dje i nos tin un tiki mas kontakto ku nan pa informá e mamanan kon nan por hasi esaki, kon nan por kòlf, kon nan por yuda nan yu tòg, kon nan por dun'ele e amor i e kalor ku komo mama bo ke duna na un yu ku tin problema. Ta di lamentá ku bou di e mamanan hóben e konsientisashon no ta haltu, pero tin hopi faktor ku ta hunga un ròl entre otro skol, mal informashon etc. Etc. Pero nos ta keda positivo ku e informashon ta yega kaminda mester yega. Doño di un minimarket riba kaminda di banda abou ta keda atraká dos dia sigui. E ta desgustá. Kolega Tagiana Arroyo tin e detayenan. Komersiante i doño di un supermarket ku ta keda riba kaminda di banda abou ta hopi fadá i desgustá. Ya pa dos dia sigui e ta bira víktima na man di ladron i atrakadó. Ayer anochi polis a dirigí un unidat pa e supermarket aki despues di a risibí informashon ku tabatin un ladronisia ku a tuma lugá. E hòmber ladron tin kustumber di gana piki kos i despues e ta sali bai sin paga pa loke el a kue. Ayer anochi el a bolbe bai bèk i na momento ku e komersiante a kue tene el a saka un kuchú i zwai riba dje pa despues kore bai sin e kosnan ku el a bin pa hòrta. Polisnan a bai na e sitio pa por tuma keho. Pero no a dura muchu ku awe mehinta misteriosamente tres tipo kara tapá ku arma a drenta den e minimarket i a bai ku benta di dia, algun bòter di alkohòl i tambe pakinan di sigaria. Despues di nan akto nan a lòs tiru den e supermarket i a drenta moni bai pèrdè. E komersiante a keda basta desgustá mirando ku ta e anochi promé pues ayera Polisnan mester a bai na su negoshi despues di e hòmber ku a hasi su mes kulpabel pa kaso di ladronisia. E hòmber aki no a logra detené. Reshèrshenan di tim di atrako a presentá na e sitio awe mehinta pa por tuma keho i kontinuá ku e investigashonnan nesesario. Ta spera ku outoridatnan atendé ku e kaso aki di forma serio mirando ku e komersiante ta hopi rabiá i desgustá. I un shofùr ta keda detené pasobra e number di chasis di e outo ku e tabata manehá no ta registrá serka polis. Tagiana tin informashon di esaki tambe. Shofùr di un vehíkulo a keda detené despues di a konstatá iregularidat pa ku number di chasis di su vehíkulo. Awe alrededor di tres or di madrugá, polisnan mester a risibí informashon di un outo sospechoso ku kuater hòmber aden dilanti pòmp di gasolin na Santa Maria. Na yegada di polisnan na e sitio, a kontrolá e hòmbernan i tambe e vehíkulo ku nan tabata aden pa asina wak ku por haña algu ilegal òf partikular, pero no haña nada. Loke si polisnan a konstatá na momentu ku bai kontrolá e papelnan di e outo, ta ku e number di chasis no ta aparesé den sistema di polis. Polisnan na nan turno a bai kontrolá mas profundo i niun kaminda no por a haña e number di chasis. Doño di e vehíkulo ta splika ku el a kumpra e outo resien serka un persona i ainda no a pone e outo riba su nòmber. Pero mirando ku e outo no tin number di chasis i tambe e situashon ta poko dudoso, a detené shofèr di e vehíkulo di inisial MAB nasé na aña 1993 na Repúblika Dominikana. Tambe a konfiská e outo i bai warda polis kuné pa mas investigashon. Ladronnan ta hopi aktivo e dianan aki. Komunidat mester tin atenshon èkstra. Tagiana ta relatá esaki tambe. Outoridatnan ta tumando nota ku ladronnan ta hopi aktivo prinsipalmente den oranan di mardugá. Esaki a keda konstatá durante un kaso di kiebro ku a tuma lugá awe mardugá. Alrededor di dos or polisnan a keda dirigí pa un supermarket ku ta keda riba FD Rooseveltweg despues di a risibí e notifikashon ku mester tin tres tipo kara tapá den edifisio. Na yegada di polis no a topa ku e ladronnan. A kuminsá ku un búskeda den e área i na altura di Botica Mahuma polis a logra topa ku e tiponan ku tabata den un vehíkulo. Un di e tiponan a baha for di outo i a purba kore bai pero e no a yega masha leu mirando ku polisnan a logra detené. E ladronnan a logra bres e porta i asina drenta den e supermerkado. Nan a piki un kantidat di bòternan i kahanan di serbes i tambe paki di sigaria. Tambe a bai ku e kasa pero no tabata tin masha sèn, solamente algun sèn largá. Polis a tuma keho i asina por kontinuá ku e investigashonnan nesesario. I for di Hulanda mi kolega Marcosani Willems ta informá ku komportashon inaseptabel na boka di trabou ta kosta direktor di Amphia Ziekenhuis su trabou. Direktor di e kadena di hospital Amphia Ziekenhuis ta pèrdè trabou debí na komportashon inaseptabel dirigí kontra di un kolega femenino. Olof Suttorp ta stòp di forma inmediato komo hefe ehekutivo di e kadena di hospital. Segun Suttorp, el a ekspresá sintimentunan romántiko pa un trahadó i esaki no a kai den bon tera, un akshon ku e ta lamentá i e ta arepentí. Segun bosero di e hospital Amphia, ku tin hospitalnan na Breda, Oosterhout i Etten-Leur, E direktor repetidamente a aserká un trahadó femenino di tal manera ku e dama a sinti su mes na peliger. E situashon tabata di tal gravedat ku e dama a tuma e desishon pa emití un keho na e departamento di rekursonan humano di e hospital. Esaki tabata tres siman pasá. E hospital a hasi su investigashon i den un kombersashon ku e direktor, Olof Suttorp, a yega na e desishon ku Suttorp ta baha komo direktor. E hospital ta enfatisá ku no tabatin kontakto físiko entre Suttorp i e trahadó ku a entregá e keho. E kaso aki ta e mas resien den un serie di kasonan di asina yamá komportashon inaseptabel di hende hòmber na boka di trabou i na nivelnan haltu den e komunidat hulandes. I manera nos a indiká den nos edishonnan anterior, presidente di Madeira tabata ta te ku awe na Kòrsou i ayera e tabata forma parti di un tremendo fiesta organisá pa e komunidat maderense bibá aki na Kòrsou. Pero esaki no tabata e propósito kompleto di e bishita. Maurillo Nobrega ta informá kon e bishita a bai. Sigur sigur, wak, e propósito di su e mayor propósito mi tin ku bisa di su bishita tabata pa establesé kontaktonan nobo, tantu komersial komo personal komo kultural. Wak, nos tin ku kòrda ku ta pa vários generashon maderensenan ta bibando na Kòrsou kaba i ami mes personalmente ta di tersera generashon. Mi generashon por ehèmpel tin un laso ménos fuerte ku Madeira i pa e pa e relashonnan aki por kontinuá di mes bo tin ku reforsá e laso ku e generashon nobo. I ta den e kuadro ei el a hasi e bishita aki tambe pasobra di mes den transkurso di añanan e ámbos ekonomia a kambia, tin oportunidatnan nobo awor aki. Un di e kosnan ku el a bai papia ku gobièrnu kuminsá di dje ku el a bai papia over di dje ta e free zonenan. Ya, e free zone aki lo por facilita un ke otro pa locual ta trata tanto intercambionan comercial como, si, vooral comercial den e cuadro ey, pero cu e generacion nobo bo por bisa tambe cu ta mester lanta e interes den Madeira anto mantene esaki, laga nos bisa. Te men bo por bisa ta un, un, ya, ta un bishita pa, pasobra e ta, ta for di diesnuebe 97 el a indica tambe cu un presidente di Madeira a bishita nos isla. Dus, ya, bo por bisa ta por lo menos dos decada cu riba e nivel ei no tabatin contacto. Lo e, probablemente lo e bini mas bia, si e bishita aki tabata fructifero di mes, no? Pasobra bo ta, bo, ya, di mes bo ta bay wak ki tipo di contactonan ta keda establece. Bo ta bai wak di mes ta ken ta drenta den kontakto ku ken, ken ta bai hasi negoshi ku ken. Anto asina ya den futuro si mi ta kere ku nos lo tene mas di dje. I den deporte nos kolega Carl Ruiter ta amplia ku e hoben Glenka Antonia awe a logra e promé medaya pa Kòrsou den Weganan Sur Amerikano. Pa Kòrsou den Weganan Sur Amerikano na Paraguay. E delegashon di Kòrsou awe logra su promé medaya den kompetensianan na Paraguay. Esaki ora e atleta yu di Kòrsou Glenka Antonia a logra medaya di plata pa Kòrsou den Weganan Suramerikano na Asunción. Glenka a gana medaya di plata den bulamentu haltu. El a bula e altura di un meter 81 pa asina keda ku e medaya di plata. E otro dos medayistanan den e disiplina aki tabata di Brazil, Sara Fernandes Freitas a bula e altura di un meter 78 i a keda ku medaya di brons, mientras ku Valdia Martins di Brazil a bai ku e oro ora el a bula un meter 87. Glenka lo sigui su partisipashon den Weganan Suramerikano den e disiplina di bulamentu leu. Kaminda e final di esaki lo ta mañan anochi. Akinan tambe posiblemente Glenka por sali entre mihónan i ku e posibilidat pa e por trese otro medaya pa Kòrsou den Weganan Suramerikano 2022 ku ta tumando lugá na Asunción, Paraguay. Pabien na Glenka ku e logro aki, Kòrsou ta orguyoso di bo. I asina aki nos yega na final di nos edishon di awe. Ami ta Shan Ignacio i tabata un plaser informá bo. Mas ku klaro mi ke kòrda bo pa kumpra bo korant Extra mañan i kòrda riba nos sita mañan riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Pasa un felis anochi.